Tij laug, kuv muaj daim no pom koj tais mij puas tau? Koj daim no yog dab tsi na, koj vwm lawm los? Koj tsij khiav mus. Koj tshaib mov lawm puas yog? Koj puas xav noj mij os? Maj mam noj xwb os. Koj niam thiab koj txiv ne? Lawv twb tas sim neej lawm. Nws tsuas yog ib tug me nyuam tub ntsuag xwb los? Niam laus, koj puas kam coj kuv nrog koj mus? Ua li cas tav no koj tseem tsis tau xa nyiaj tuaj rau kuv thiab na? Tus hlub, tau ib pliag kuv mam li xa rau koj na. Cas tav no koj tseem tsis tau mus xa khoom? Kuv muaj hauj lwm thiab kuv mus ua ntej lawm na. Los Pav, tsis zoo lawm os. Nag hmo koj niam tij thiab tij laug ua tsheb sib tsoo lawv twb tau tas sim neej lawm. Dab tsi no? Tus me tub los tsis pom lawm thiab. Me kwv, ua li cas koj ho mus tib leeg mas? Los wb ua si ib pliag. Pab kuv, niam laus, pab kuv. Yog koj tseem tsis mus thiab kuv hu tub ceev xwm. Koj nrog kuv mus, thaum twg nrhiav tau koj cov tsheb ze tso koj mam li mus na. Ua li niam laus, ua tsaug koj na. Los wb mus. Cia kuv mam li pab koj nqa mus. Me tub, ua li cas koj tseem tsis tau tso tus poj niam pluag ntawm koj thiab na? Twb yog ob peb hnub no kuv pheej tham kuv tus hluas nkauj no kuv thiaj li tsis tau hais rau nws xwb. Me tub, hnub no yog thawj hnub wb tuaj ntsib koj tus hluas nkauj ntawd, koj yuav tsum tau ua zoo na, txhob ua rau kuv poob ntsej muag. Tsis tas li los txhob qhia tus poj niam ntawd paub tsam nws ho tuaj ntawm no thiab. Niam, koj txhob txhawj, tus poj niam ntawd mas nws tseem xav hais tias kuv xav yuav nws no, nws yuav tsis tuaj li os. Los niam, wb haus os. Niam laus, ua li cas koj yuav rau siab khwv nyiaj ua luaj li? Kuv muaj ib tug hluas nraug nws zoo heev tiam sis nws tsis muaj nyiaj yuav kuv, kuv thiaj li khwv nyiaj pab nws xwb. Niam laus, xab mais twg lawm es koj yuav ruam ua luaj li mas? Koj raug kev hlub npog qhov muag lawm os. Koj tus me nyuam no paub dab tsi? Txawm tias kuv tsis paub dab tsi los yog tias ib tug txiv neej yog hlub koj tiag nws yuav tsis cia koj khwv ua luaj li. Tus poj niam ntawd mas ces yuav ruam ua luaj li, nws xav tias ntshe ib tug neeg zoo li nws ko yuav phim kuv tus me tub no los? Kuv tus me tub zoo nraug no yuav tsum tham ib tug hluas nkauj zoo nkauj thiab nplua nuj thiaj li phim nws. Niam, txhob hais lawm, ntshe kuv tus hluas nkauj twb yuav tuaj lawm. Niam, tus no yog kuv tus hluas nkauj os. Me ntxhais, koj tuaj lawm los kav tsij zaum os. Phauj, koj los zaum thiab mas. Me tub, lub ncuav koj yuav rau me ntxhais ne puas tau tuaj txog thiab? Ua cas tav no tsis pom tuaj, twb yuav tuaj txog lawm thiab os. Koj mas thiaj li txawj zoo nkauj. Kab mob sib kis ntawm kev nkauj kev nraug, yog tias koj kis tau tus kab mob no los lawm, tsis hais yuav yog noom nais thej los yog noom nais thiam, hos kaj xis vli xwb los loo qhaum. Cov kab mob ntawm no tam sim no peb tshawb nrhiav tau tus kuab tsuj uas yuav los kho tau kom zoo tus qab lawm. Yog tias koj ho muaj cov kab mob ntawm no es koj ho xav kho kom zoo tus qab no los kuj tij toj tuaj rau kuv tau na yom. Kuv yuav tsis hais txog ntawm cov a kas no yom, ces yog tias koj ho muaj tus mob no es koj ho xav paub tias zoo li cas, xav pwv xam, xav sab laj txog ntawm kev kho li cas no los koj kuj tij toj lossis ua nug tuaj tau rau kuv tus npawb kuv muab tso rau ntawm no. Ces uas tsis hais hais tias koj nyuam qhuav mob lossis uas twb mob los tau ntev niaj ntau xyoo na yom, los yeej kho tau tib si os. Kas lees tis tau rau koj hais tias yog tias koj qhib siab lossis peb tus tshuaj no los lawm, koj tus mob yeej yuav tsum zoo tus qab li ntawm uas 80 hab 90 percent na yom. Thiab uas twb siv coj mus kho tau coob leej ntau tus zoo tus qab los lawm na yom, ces uas ntseeg tau tias txawm tias kho koj no los koj tus mob yeej tsum zoo tus qab yam nkaus li. Ces uas thaum kawg no kuv kuj yuav tso ob peb tug cov uas siv peb cov tshuaj zoo los lawm rau nej tau saib ua pov thawj hais tias peb cov tshuaj no nws zoo thiab uas kho tau zoo npaum li cas no na yom. Ntawm cov neeg uas siv cov tshuaj no ces kuj muaj coob coob kawg nkaus li os, tab sis mas uas tso qhov no no ces kuj yog nkim nkim sij hawm no na yom, ces uas tso ob peb tug rau uas nej tau uas saib xwb na. Ces yog leej twg xav paub kom lais laj iaj lossis uas xav paub ntau tshaj no no ces uas nug tuaj tau rau kuv na. Koj nyob rau qhov twg ne? Kuv xav paub, twb yog kuv haus koj cov tshuaj no rau nws kuj rau kuv tus mob nws kuj xws li tias nws kuj zoo yom. Kuv xav paub seb koj nyob rau qhov twg os. Ua tiag koj tus tshuaj no mas zoo li tiag li os. Kuv nyuam qhuav tau muaj peb hnub no xwb, qhov kuv kub qab tsis taus ntawd thiab qhov nqaij laim laim ntawd twb tsis muaj lawm thiab. rab nrog rau qhov tso zis nws kub ntxais ntxais ntawd tsis muaj los nws kuj tso pom kab tib qub xwb os tij. Es koj tus tshuaj twb ib qho tau kuv mob zoo, es koj tus tshuaj no nws sim tau zoo tiag tiag li tij laug, es ua koj tsaug.